Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Александр Анқәаб игәабзиара еиҳа еиӷьуп, иҭышәынтәалоуп. Уажәтәи аамҭазы иара диагоуп апалатахь ихәышәтәра ацҵаразы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиӷьтәразы аусмҩаԥгатә ҿыцқәа рыдкыларазы аусуратә гәыԥ аилатәара. Уи иалахәын атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ акомиссиа ахантәаҩы Сергеи Шамба, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳа, аиустициа аминистр Анри Барцыц, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут, апрокурор хада Дамир Кәыҵниа, ахыхьчареи ашәарҭадареи рзы жәлар реизара ахеилак ахантәаҩы Елиа Гәыниа, иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбаҩ Ада Касланӡиаԥҳа, аҳәынҭқарратә университет аиуристтә факультет адекан Сергеи Смыр, Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа, атәылагәаҭаратә палата ахантәаҩы Роберт Аршба. Аилатәараҿы ирзааҭгылан акомиссиа ахьӡала иаашьҭу ажәалагалақәа. Урҭ ирызкуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асистема арҿыцрақәа ралагалара, ацәгьоура аҿагыларазы азакәанқәа аԥсахрақәа рзы ажәалагалақәа уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Имҩаԥысит ахцәажәарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, акоррупциа еиҿкаау ацәгьоуратә гәыԥқәа рҿагыларазы азакәанқәа рпроектқәа реиқәыршәара хара имгакәа ихыркәшаны апарламент ахь ишдәықәҵатәу. Азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиӷьтәразы акомиссиа аԥҵан иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы. Уи актәи аилатәара мҩаԥган ԥхынгәымза 8 рзы. Акомиссиа анапхгара аиҭоит ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы Сергеи Шамба. Мне, как главе государства, представляется, что эта проблема серьёзная. Мы должны этой проблеме что-то противопоставить. Существующая практика противодействия этой проблеме никого не устраивает, я так понимаю. Поэтому нам необходимо принять организационные, правовые, финансовые, идеологические и иные другие меры. Задача рабочей группы состоит в том, чтобы эти меры выработать с учётом того отрицательного, в том числе, опыта, который мы накопили. Нежелательно, чтобы в нашем Уголовном кодексе были статьи, которые не работают. Тем более, если по этим статьям или по признакам этой статьи совершаются в стране преступления. Зачем нам ещё одна халтура в виде неработающей статьи? В связи с этим необходимо, я вот обращаюсь к нашему научному сообществу, я вас прошу оказать содействие. Давайте новую редакцию этих статей, этой и любой другой статьи. Пожалуйста, пусть это будет для кого-то казаться таким радикальным пересмотром. Самое главное, чтобы статьи работали. Самое главное, чтобы мы могли сделать так, чтобы преступников привлечь к ответственности. Задача же состоит в том, чтобы облегчить работу правоохранителей и судебного сообщества. Так будьте добры, облегчайте, вносите предложения в окончательной редакции. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев. Аиԥылара далахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә еизыҟазаашьа азҵаатәқәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ҳҳәынҭқаррақәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа акыр жәашықәса раԥхьа зшьапы кыз, жәаҳәарада, ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит ҳәа. Рад вас приветствовать у нас здесь, в Сухуме. Те отношения, которые... Рад вас приветствовать у нас здесь, в Сухуме. Те отношения, которые зародились много десятилетий тому назад, они, вне всякого сомнения, будут нами продолжены, они будут развиваться, потому что в этом состоит видение и стремление наших народов. Мы всегда наблюдаем за тем, что происходит в Южной Осетии. Мы сопереживаем за то, что там происходит. И мы очень гордимся и счастливы, когда слышим хорошие новости из Южной Осетии. Поэтому ещё раз добро пожаловать в Серафиабе. Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дахьидикылаз азы. Иара убас аҳәамҭа ҟаиҵеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов Аслан Бжьаниа ареспублика ахь ааԥхьара шииҭаз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада уи гәыкала идикылеит, агәрагарагьы ииргеит аиашьаратә республика дшаҭаауа ала. Убри аан аҳәамҭа ҟаиҵеит Анатоли Бибилов официалтә визитла Аԥсныҟа дшааиԥхьо азы. Жәабран 15 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азин политиказы аилак инарҭбааз аилатәара мҩаԥысит. Уи аҿы ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Аполлон Гәыргәлиеи уи ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Воубеи рганахьала апрокуратура ииашам ашьаҿақәа ҟанаҵеит ҳәа Аԥсны амедицинатә еилазаара апарламент ахь инарышьҭыз ааԥхьара иалацәажәон. Аԥсны Жәлар Реизара аилак аилатәара абжьааԥны еиԥшымкәа имҩаԥысуан. Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа инарҭбааз аилатәара ахьцоз азали рҿы ауаа гылан. Дара жәабран 10 рзы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҭыԥ змаз ахҭысқәа роуп еизызгаз. Иара аҽны арагьы ԥыҭҩык адепутатцәа апарламент аҿы иҟан, алымҳаҭас анроу гәыԥҩык ҳдепутатцәа цеит. Апрокуратурахь ицеит, абольницахь инеит, иара имҩаԥысуа аусқәа зылала избаз ыҟоуп, хаҭала иалацәажәоз, агенерал апрокуратура ахада, уигьы иацәажәеит, президентгьы дырбеит, ажәакала, ҳдепутатцәа ԥыҭҩык ицоз ахҭыс рылала ирбартә, иалацәажәартә иҟоуп. Ҳәара аҭахума, азакәан еилагара, акоррупциа, аҿагылара, ус ажәала мацара акәым, аусла аҿагылара ҳҳәынҭқарра азыҳәан даара акрызҵазкуа усуп. Крызҵазкуа усуп, уи азыҳәан ҳҳәаӡом, аха азҵаарақәа цәырнагеит. Азҵаарақәа цәырнагеит, иахьа, ишысҳәахьоу еиԥш, инеиҵыху акомитет еилатәара акәын иҳамаз, нас шәааит, шәааизар бзиала шәаабеит, арахь ԥыҭҩык иааит, адәахьы игылоуп. Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак ахантәаҩы Валери Агрба иқәгылараҿы иҳәеит, аҵарҭыша агаразы гәҩарас ирымоу Аполлон Гәыргәлиеи Гьаргь Воубеи рганахьала апрокуратура аусзуҩцәа ццакцәаны аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылеит ҳәа шиԥхьаӡо, убри инаҷыданы ачымазаҩцәеи амедперсонали ари аҭагылазаашьа шырнырыз. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иакәзар, иазгәеиҭеит, азакәан ала уахәаԥшуазар, ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы жәабран 10 рзы аҭыԥ змаз ахҭыс азакәан еилагара шацмыз. Аилак аилатәара далахәын Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа. Сара асовет аамҭақәа раангьы уи ашьҭахьгьы напхгаҩык иаҳасабала, са стәала 40-ҟа шықәса аус зухьеит. Акоррупциа ахаангьы иадгыло уаҩ ԥсӡам. Аха иара убри акоррупциа аилкаараҿ убригьы, ишԥасҳәари, аурысшәа ирымҳәо, адресно ҳәа абас уазнеироуп. Насгьы ишыҟоу шәымбо, аӡәгьы агәынхара уоур сҭахӡам, азинхьчаратә аусбарҭақәа саашәыкәыхшоуп. Аха аԥсуаа ҳменталитетгьы хәыҷык уахәаԥшуазароуп. Аҳәынҭқарра аҵазшәаауа уаҩызар, дактәуп ҳәара аҭахума, аус дақәыршәатәуп. Иахьа акы еиԥшымкәа аҳәара шәысҭоит, Валери Ермеи-иԥа, шәеилацәажәара збоит, са сзааиз абраҟа аԥсуара иатәу анамыс ала абас ҳазныҟәа. Амни аԥсуаа рхымҩаԥгашьа, абри рменталитет ҳәа сзышьҭоу, абри аус аҿгьы ҳахәаԥшны абас рус, гәашәҭак еиԥшымкәа сшәыҳәоит, апрокуратура аусуцәа. Амедеиҳәшьа еиҳабы Циала Ҵәыџьба иазгәалҭеит азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ахәышәтәырҭахь ианнеи аамҭазы лара уа дшыҟаз. Через мой труп ҳәа зҳәаз са соуп, Жанна д'Арк. Сара соуп. Избанзар, фактически организацию обезглавили. Аглавврач дыҟам, азамглавврача игәы ихьны, наоборот, дара рыбжьы шьҭыхны сара лично абыржә сахьцәажәогь сҵысуеит. Амилициа дысхагылан ибжьы ааиҵихыр, зынӡа сыԥсуеит. Аилатәара аимак-аиҿак ацны имҩаԥысуан. Абри ҳаазқәылаз абыржәы абри мызкы иҭаӡаны, мызкы иҭаӡаны абри атенденциа, иҽеим атенденциак збошәа збо. Изызку ҳәа усазҵаауазар, абра аҳәынҭқарра ҳаргылозар, абри афырхаҵа иахьӡу ихьӡ, афырхаҵа дызқәылаз имҩа, ихьӡ хәыҷык ишԥарҳәо, аҳәынҵәа ақәаҳҵәартә алахь иаҳҭарц егьирц абас иаҿушәа ԥыҭҩык убысшәа збоит сара. Аилатәара иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит. Иахьа абра Аԥсынра иқәынхо зегь пату еиқәаҳҵароуп дызмилаҭзаалакгьы. Ани иашамкәан иҟаиҵан, хәыҷык инапы ҳарҵәеит, хәыҷык дҳаршәеит ҳәа акәӡам, иршәатәугьы, иҭактәугьы ҭашәк. Аԥсҭазаара ҟалозар, иауазар, аха ус акәымкәан, ажәлар пату иқәырҵара Анцәа иҟаиҵаат, шәусура бзиазаат, есқьынагьы абзиара шәақәшәаат. Аиԥылара ахыркәшамҭаз апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Руслан Ҭырқьба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак ахантәаҩы Валери Агрбеи Гьаргь Воубеи хаҭала ԥхынҷкәын мзазы икабинет ахь инеины излацәажәо аус азы еиқәдыршәоз ақьаадқәа рҿы Гьаргь Воуба ихьӡ адмырбарц шиарҳәаз, аха апрокуратура аусзуҩцәа уи ишақәшаҳаҭымхаз. Валери Агрба аҭак ҟаҵо иҳәеит ииашаҵәҟьаны уаҟа дшыҟаз, аха инеира даҽа хықәкык шамаз. Иагьиҳәеит апрокуратура ахаҭарнакцәа иара иганахьала афактқәа рымазар, ихьӡала ашьауӷатә ус хацдыркырц. Апарламенттә еилакы зхәаԥшыз амедицинатә уаажәларра рааԥхьара иадҳәало азҵаарақәа анаҩс аилатәараҿы рыхәаԥшра азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 15 рзы ҳреспубликаҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рышәқәа аадыртит. Макьаназы аиҵбыратә классқәа роуп аҵаратә процесс напы зыркыз, жәабран 22 рзы аиҳабыратә классқәагьы аҵарашықәс ҿыц иацырҵоит. Акарантин ԥҟаррақәа ишԥарықәныҟәои, насгьы ашколқәа рҿы иарбан ԥсахрақәоу иалагало? Аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба, аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа, иара убас асанитар-епидемиологиатә станциа ахаҭарнакцәа ашколқәа ирҭааит. Ақалақьтә школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟынтәи анҵамҭа злархиеит Дениза Гергиаԥҳа. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ. Ахыбра иҩналаанӡа ахәыҷқәа ршоура агәаҭареи рнапқәа антисептикқәа рықәҭәареи, ари ихымԥадатәиуп, ҟароуп ашколқәа зегьы рзы. Хымз рыла аҵарашықәс ҿыц хыркәшахон даҽа аамҭанык акәзар, аха иахьа уи иалагамҭоуп уҳәар ауеит. Сара сҩызцәа агәхьаазгеит, еиҭах сара исҭахын ашкол ахь сцарц даараӡа. Сара сшәира иҭоуп, асалфеткақәа иҭоуп, аӡы ҭоуп. Хәажәкыразы иадыркыз ашколқәа мызкы инацны цәыббрамзазы иаадыртит умҳәозар, иахьа уажәраанӡагьы аус руамызт идырыз амзызқәа ирыхҟьаны. Ҩаԥхьа ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟамларц аҭаацәа зыхиоуп арҵаҩцәа ацхыраара рыҭаны иахәҭоу аԥҟарақәа рықәныҟәара. Ҳазыԥшын иаҳҭахын. Аҩны ҳшоура шәаны ҳаауеит ашьыжь, иаҭахқәоу хәыҷы иаҳҭеит, зегь ҳамоуп. Влажный салфеткақәа, антисептикқәа зегь ҳамоуп. Ус ахәыҷы идыруама урҭ ихы шаирхәаша? Идыруеит, аҩны иаҳҳәоит, зегь рдыруеит. Ҳаклассгьы еилыргоуп, ицқьоуп, ҳашколгьы иаҭаху зегьы ҳамоуп. Ҳахәыҷқәа гәаҟит, ҳаргьы ҳгәаҟит ана аҩны ҳахьынӡатәаз, ари аурокқәа ҳарҵаҩцәа, даргьы ҳаргьы ҳаимадан, есқьынгьы имҩаԥаҳгон аурокқәа, аха уи алҵшәа аиуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ҳара ҳхәыҷқәа ашкол иҭазароуп, ҳхәыҷқәа аҵара рҵароуп, ишаҳбац, ишаҳдыруа. Даараӡа ҳазыԥшын, избан акәзар, ахәыҷқәагьы аамҭа шыҟоу жәбоит, аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит азыҳәан, ахәыҷқәа даргьы даара гәахәарыла ирыдыркылеит, избан акәзар, ашкол ҳазыԥшуижьҭеи иахьынӡаҳалшо, убри убранӡа ҳацныҟәалоит. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аурокқәа дыркьаҿит, уаанӡа еиԥш акәымкәа, сааҭки 20 минуҭи ирыгырхоуп. Цәыббра 1 ирзаҩызахеит иахьатәи амш Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа, аҵара шықәс ҿыц иалагеит. Аха зҽызыԥсахыз рацәоуп, иаҳҳәап, акрыфарҭақәа аус руӡом, иара убасгьы 20-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ахьтәоу аклассқәа еихшоуп. Ҳара уажәы ҳаҟоуп аҩбатәи А акласс аҿы. Ари акласс аҿы аҵара рҵоит 34-ҩык аҵаҩцәа, еихшоуп ҩ-гәыԥкны, 17-ҩык актәи агәыԥ, 17-ҩык аҩбатәи агәыԥ. Зегьы ирымоуп дара рхатәы изхатәаша апарта аус ахьыруа, насгьы, ишыжәбо еиԥш, зегьы аӡәаӡәала итәоуп, дасу иара иҭыԥ аҿы. Арагьы, ишаҳҳәаз еиԥш, итәоуп убыс, еихшаны аӡәармара аганахь, анаҩс ицо, лышьҭахь инеиуа, арӷьара аганахь. Абас инеилаԥса-ааилаԥсаны. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩы Мадина Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷқәа ргәы ацԥыҳәо иааит аҵара. Ирзынамыгӡаз ашколтә программа ахьӡаразы илылшо зегьы аҟаҵара дазыхиоуп. Лара излалҳәо ала, карантин ыҟанаҵгьы аҵаҩцәеи лареи еимадан, зынӡа зегь рхашҭит уҳәар алшом. Иахьа аԥсуа аԥхьара ҳамоуп актәи аурок, игәырӷьаҵәа ашәҟәқәа аадыртит, иаразнак ахәыҷқәа аҩны шәаԥхьозма сҳәан, ҳаԥхьон рҳәеит, иаразнак аԥхьара иалагеит, ргәы хыҭ-хыҭуа даргьы, акраиашәар ҳәа ишәаны, иахьа абжьааԥнеиԥш акәымкәа, зегь рылақәа цырцыруа исҳәарызеи ҳәа сҿаԥшуеит, сгәы иаанагоит, дареи сареи ишҳалшо ус еицаҳуп, акы бжьаҳажьып ҳәа саҟам. Ашкол аиҳабы Нона Дылԥҳа лажәақәа рыла, 700-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьтәоу актәи абжьаратә школ аҿы ԥшьы-сменак шьақәыргылоуп. Аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа зынӡа еиқәымшәо аурокқәа еиҿкаахоит, рыҩналарҭақәагьы хаз-хазуп. Ашкол аҩныҵҟа иҟоу амардуанқәагьы, убырҭгьы аиҵбыратәи аклассқәа арыӷьаратәи аган рзыԥҵәоуп, аиҳабыратәи аклассқәа аган ала ихалоит. 16 класс аҳшеит, 20-ҩык рхыԥхьаӡара ахьыҟоу гәыԥк иҳашьҭит актәи амшԥҵәахь, егьи агәыԥ аҩбатәи амшԥҵәахь. Ҳарзыԥшуп иахьазы 152-ҩык аҵаҩцәа. Аиаша азыҳәан, макьана сахьыԥшуа, рааира иаҳа иҵегьы иааиуаз џьаҳшьон, аха аҭаацәа, нас, ҳәарас иаҭахузеи, ашәарҭара иҟоугьы рбоит, ишәогьы дыҟоуп, ашкол ахь ҳанбацо ҳәа иԥшызгьы дыҟоуп, аха макьана азыҳәаны иахьа иҵегьы рааира ҳазыԥшын. Жәабран 15 рзы ашколқәа рахь ицеит аиҵбыратә классқәа, 20-ҩык инареиҳаны иахьҭоу ахәыҷқәа ршеит. Жәабран 22 рзы ашкол ахь ицоит аиҳабыратә классқәагьы. 56-ҩык арҵаҩцәа ахьыҟоу, 22-ҩык ачымазара рхыргахьеит актәи абжьаратә школ аҿы. Иахьатәи аамҭазы ҩыџьа арҵаҩцәа ачымазара рыхьуеит. Ашкол аиҳабыра агәыӷра аадырԥшуеит акарантин ԥҟарақәа рықәныҟәараҿы адгылара рыҭар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еицәахарым ҳәа. Иахьа ашколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа гәарҭарц иаҭааит Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба, аҵара министр Инал Габлиа, ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, Аҟәа аҵара аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа. Асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит ашколқәа рҿы ҳәа азгәеиҭеит аҵара министр Инал Габлиа. Ишазыхиоу гәаҳҭарц азы ҳаҭааит актәи, аҩбатәи, аԥшьбатәи, ажәабатәи ашколқәа ақалақь Аҟәа. Ирыгыз, ирыбзааз гәаҳҭеит, иаҳҳәап, уажәы џьара-џьара ашьышьмаҭрақәа рҿы иаҳбеит актәи ашкол аҿы ишыҟамыз анапыӡәӡәарҭақәа рҿы антисептикқәа, уигьы асанитар ҳақьым дҳацын дахәаԥшит, дацклаԥшит, уигьы ҳара иашароуп. Ҳгәыӷуеит ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи адиректор аԥхьа днаргыланы иацныҟәоит ҳәа аԥҟарақәа иабжьаргаз абри аамҭазы. Иахьа иаатит иара убас ахәыҷбаҳчақәагьы, Алашара уахьыҩнало асабрада антисептикқәа ықәгылоуп. 190-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу иахьа иааит 90-ҩык инареиҳаны. Аус ауеит акрыфарҭа. Ҩымчыбжьа аҩныҵҟа ахәыҷбаҳчақәа азыҟаҳҵон, аԥҟарақәа ирықәыршәаны аҵара аусбарҭа иҳаднаҵаз зегь наҳагӡеит. Иахьа ҳа ҳхәыҷқәа рзыҳәангьы, ҳа ҳзыҳәангьы ныҳәоуп, избанзар, ԥшьымза аахыс ахәыҷбаҳча зымбацыз ахәыҷқәа мҩахыҵит. Ауадақәа аҳауа рыҩнаҳҵоит, иаҭаху аус мҩаԥгатәқәа зегьы-зегьы мҩаԥаҳгоит. Уи анаҩс ҳхәыҷқәа ааиуеит, урҭгьы ҵаҟа иҳадаҳкылоит адәаҿы, аҭаацәа ҩнаҳажьла рзиндоуп иахьатәи амш азы. Хәыҷы-хәыҷла ахәыҷқәа зегьы-зегьы ҳадаҳкылоит, еижәыланы акәымкәа, аҭаацәагьы ирдыруеит ушьҭа адистанциа шыҟоу еилыркаауеит, ишыҟаҵатәу. Акрыфара аҽаԥсахит ҳәа сызшәаҳәаӡом, ахәыҷқәа акыр шырҿаҳҵац ирҿаҳҵоит, ашьҭаҵара ахәыҷқәа ршьапқәа еилаԥсаны ишьҭаҳҵоит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы маҷк аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалеит ҳәа аҳақьымцәа ишазгәарҭазгьы, ашәарҭара шыҟац иаанхоит. Агәҽанызаара, анапрыцқьара, асабрада ахаҵара, ахәыҷқәа ргәабзиара ацклаԥшра, арҭ зегь раԥхьа иргылатәу ԥҟарахеит даҽазныкгьы аҵаратә процесс аанкыламхарц. Аицхыраареи аилибакаареи аныҟала, агәыӷра ыҟоуп ашколқәа рҵара шықәс ҿыц қәҿиарала инарыгӡап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспублика ахи аҵыхәеи зехьынџьара еиԥш, Очамчыра араион аҿгьы ахацыркын аҵаратә процесс. Аусура иалагеит араион аҟны иҟоу 26 школ. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵара аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара инақәыршәаны, ашколқәа зегьы еиқәыршәан адезинфекциа аҟаҵаразы антисептикқәа рыла. Иара убасгьы иацы араион абиуџьет ахарџьқәа рыла арҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи рзы иаахәан асабрадақәеи анапхҭарԥақәеи. Аҵараиурҭақәа рҟны аԥҟарақәа ирықәныҟәоит, инарыгӡоит иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы. Ашьыжь ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа ршоура шәаноуп ахыбра ишыҩнарҵо. Зегьы асабрадақәа рхоуп. Избанзар, араҟа ибзианы еилыркаауеит ачымазара амҽхак арҭбаара, ашколқәа ҩаԥхьа раркра азҵаара шықәгылоу. Ҭамшьтәи абжьаратәи школ иазхиоуп аҵара алагара, ахәыҷқәа маҷуп, ирацәаны акласс аҿы итәаӡам. Ҳгәыӷуеит зегьы иманшәалан иҟалоит ҳәа. Ишьақәгылоу аԥҟарақәа зегьы ҳарықәныҟәоит. Ҳәарас иаҭахузеи, аҵара апроцесс ахь хацдыркыз аҭаацәагьы гәахәарыла ирыдыркылоит. Еилкаау усуп аҵарадырра бзиа зманы изызҳауа аҿар уаҵәтәи ҳԥеиԥш рнапы ишану. Иахьа адырҵазгангахьы ибзиоуп, ҳхәыҷқәа ашкол ахь иахьцо шԥаҳҭахым, ҳхәыҷқәа аҵара, уажәтәи аамҭа азыҳәан ҵара кыр иаԥсоума, школ ҟалозар, даара иаҳҭахуп ашкол ҟаланы ҳхәыҷқәа ашкол ахь иныҟәаларц. Иақәнаго зегьы, антисептикқәа, аперчаткақәа ма, урҭ зегьы ишахәҭоу зегьы, урҭқәа зегьы ҳацныҟәоит, зегьы ҟаҳҵоит. Аҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит ишыгәхьааргоз ашкол аҵара арҵаҩцәа рҩызцәа. Сара ашкол ахь исҭахын, арҵаҩы дыгәхьаазгон, сҩызцәа гәхьаазгон, ашкол ахь исҭахын. Акоронавирустә чымазара аламырҵәаразы иҟаз аԥкрақәа, аԥсыҽрақәа шалагалахо анеилкааха, аҵаратә процесс ахацыркразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥган. Иахьазы Очамчыра араион аҟны аус руеит азеиԥш ҵараиурҭақәа 26. Уажә ааигәа аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа иҟаиҵаз инақәыршәаны, иахьа ашколқәа аиҵбыратә классқәа, ахәыҷбаҳчеи иахьа насы аҵара ашкол ахь напы дыркит. Нас, ишыжәбо еиԥш, абри асанитартә нормақәа зегьы, нас, ишахәҭоу еиԥш, иара асабрадақәа, иара адезинфекциа злаҟарҵо амаҭәахәқәа рыла, абарҭқәа рыла еиқәыршәоуп, ахылаԥшра арҭоит. Ҳара мчыбжьык аԥхьа ашкол ҭалара шыҟалаз анаҳдыруаз, араион иаҵанакуа аҵаратә система иадҳәало ашколқәа анапхгаҩцәа еизганы иахәҭоу адҵақәа раҳҭеит, хыхь ала ҳара ишҳадырҵаз ала. Еиҭах исҳәар сҭахуп, акызаҵәык аҭакԥхықәра ахәыҷқәа ргәабзиаразы ҳазынтәык аҵарааӡаратә процесс знапы алаку, абри аҭакԥхықәра ҳадуп. Анцәа иумҳәан, даҽазнык изыхҟьазаалак акарантин ахь ҳанца, аҵаратә система нас ахырхарҭа шаиуа, са исзеилкаам, са сакәым, са саҵкыс иҟәышугьы ахырхарҭа азамҭар ҟалоит. Убри аҟынтә схы иархәаны иаҳҳәахьеит, еиҭах аҳәара ҟасҵоит, Очамчыра араион мацара акәымкәа, Аԥсны еиқәынхо ҳаҵара система знапы адҳәало ҳазынтәык иҟоу аԥкрақәа аамҭа-аамҭала иаԥыху, нас уанӡа аԥхьаҟа етапла ҳцашьа, абарҭ зегьы ҳрыхәаԥшны, ԥымкрада, хшыҩҵарыла, гәык-ԥсыкала, ламысла, ԥсыцқьала абри аус ҳазымнеир, ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳҭагылазаашьа уадаҩхоит. Уажәазы ашкол ахь аныҟәара иалагеит аӡбыратә классқәа. Аиҳабыратә классқәа аҵара хацдыркуеит иааиуа амчыбжь азы. Алиас Қәырсаиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо афинансқәа рминистр Владимир Делбеи аҳазылхратә хеилак аусзуҩцәа дыддырдырит анапхгаҩ ҿыц, Аԥсны Ахада иусԥҟала ахеилак ахантәаҩыс иҟаҵоу Ҭар Хьециа. Бадра Гәынбеи Владимир Делбеи ахеилак уаанӡатәи анапхгаҩ иусура ҭабуп ҳәа хҳәааны, ақәҿиарақәа изеиӷьаршьеит ахантәаҩ ҿыц. Оҭар Хьециа анапхгара изыҟарҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, ирылшо зегь шыҟарҵо рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡараз. Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, Оҭар Михал-иԥа, иахьа ижәбаз уаҩӡам, Аԥсны еицырдыруа, Аԥсны афырхаҵа, акыр шықәсқәа ирҭагӡаны ашәарҭадара аганахьала акыр аџьабаа азиухьеит, иахьа аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа инақәыршәаны, аҳазылхратә еилакы хантәаҩыс даҭоуп. Сгәы иаанагоит, иара иԥышәа, идырра, илшара ихы иархәаны, шәызегь шәыбзоурала, шәымчала, ҳҳәынҭқарра ихадоу хырхарҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡоуп шәара инажәгӡо аус. Зҵаарақәа шәҿаԥхьа иқәгылоу, хымԥада, даара иуадаҩуп. Шәымч-шәылша абарҭ азҵаарақәа анагӡара шәацклаԥшып ҳәа. Оҭар Михал-иԥа, ҳганахьала иазгәасҭар исҭаху убри ауп. Шәара шәусураҟны шәхы иашәырхәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аус еимадара аԥхьаӡа иргыланы шәколлегацәа Урыстәыла, ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны хырхарҭас иамоу ахәаахәҭрагьы хымҩаԥнаго иаҳараӡак Урыстәыла аганахьалоуп, абарҭ азҵаарақәа ацклаԥшра азыжәуа. Насгьы аимадара шәыбжьашәҵарц ҳҭахуп, азинхьчаратә усбарҭақәа, апрокуратура, СГБ аганахьала аус еицура иаҳа ишәырманшәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Дара дыҟаӡам, аха ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Гәырам Семион-иԥа. Гәырам Семион-иԥа шықәсқәак иҭагӡаны иара иусура ара инеигӡаз алҵшәа бзиа аарԥшуп, хымԥада, убри инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжаниа иусԥҟа Гәырам Семион-иԥа ихьӡуп аинрал-маиор ҳәа ачин. Уи даԥсоуп, иара аибашьра анцозгьы иџьабаа иибаз, иахьатәи аҭышәантәыла амҩа ҳанықәлогьы, иҵегьы Аԥсны зыдхәарҭахап ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Аофициалтә визитла Москва азыҟазаара хзыркәшаз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥылгеит. Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥысит афымцамч аминистрраҿы. Уи анапхгаҩы Евгени Грабчаки Кристина Озгани Аԥсны афымцамчла аиқәыршәараз иазкыз азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Иара убас иазааҭгылан афымцацәаҳәа ҳаракы аҽгәара аиҭашьақәыргылара иаҵанакуаз азҵаатәқәа. Ари аицәажәара иабзоураны иӡбан уи аиҭашьақәыргылара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аҽгәаратәи ацәаҳәаҿы аусурақәа мҩаԥыслоит Егрытәи афымца станциа аусура аанкыланаҵ. Аинвестициатә программа иалагалахәу аԥсахрақәа ирыбзоураны ҳара ҳаиқәшаҳаҭхеит Урыстәыла афымцамч аминистрра ацәаҳәа аиҭашьақәыргыларазы иаҭаху аматериалқәа раахәаразы ацхыраара шыҟанаҵо ала, лҳәеит Кристина Озган. Уи излазгәалҭаз ала, хәажәкырамзазы аматериалқәа Аԥсныҟа раагара азгәаҭоуп. Амонтажтә усурақәа мҩаԥыргоит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ацәаҳәа ҳаракы аҽгәараҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара мызки бжаки азыԥҵәоуп. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган имҩаԥылгаз абрифинг аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит ҳапрограммаҿы. Аҟәа иазгәарҭеит Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 32 шықәса аҵра. Афганистантәи аибашьраҿы иҭахаз аибашьцәа аинтернационалистцәа ргәаладыршәеит. Идырым асолдаҭ ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Афганистантәи аибашьра аветеранцәа, Аԥснытәи рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сейран Коџьаманиан, Амшын аҿықәаҿтәи аказакцәа, Аԥснытәи ргәыԥ атаман Вадим Мироненко, Аԥсны аурыс еилазаара ахантәаҩы Роман Рязанцев. Ари аусмҩаԥгатә иаазыркьаҿны имҩаԥган апандемиа инамаданы. 1989 шықәса абри амш азы Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан аанрыжьит. Абри арыцхә инаркны, Асовет Еидгылазы 10 шықәса ицоз Афганистантәи аибашьра нҵәеит ҳәа иԥхьаӡан. Уи аҟны иҭахеит 15 нызқьҩык инареиҳаны. Аԥснынтә ари аибашьра иалахәын зынӡа 136-ҩык, урҭ рахьтә 11-ҩык ахәрақәа роуит, иҭахеит 15-ҩык, 13-ҩык ианҭаха ашьҭахь иранашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден. Аҟәа иҟоу анаукеи акультуреи Урыстәылатәи рцентр еиҿнакааит акциа «Досу иман алшара хатәгәаԥхарала ашьаҭара». Иара убас акциа адгылара арҭеит ҳтәыла ауаажәларреи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи Аԥсны атәылахьчара министрреи рсолдаҭцәа. Акциа мҩаԥган Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа алабораториаҿы. Иааидкыланы 30 литра рҟынӡа ашьа еизган. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, адонортә банк аҿы иҵәаххо ашьа аӡәырҩы рыԥсҭазаара аиқәырхара иацхраауеит. Шьыжьнаҵы Аҟәа ареспубликатә хәышәтәырҭа ашьаҵәахырҭахь иааиуеит зшьа азҭарц зҭаху. Хатәгәаԥхарала раԥхьа ари ашьаҿа ҟазҵаз иреиуоуп Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арра маҵзура иахысуеи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база асолдаҭцәеи. Адкыларҭаҿы алаборантцәа ашьаҭара иааиз ашәҟәы иҭаргалоит, анкета хадырҭәаауеит, ихьӡ, ижәла, шаҟа ихыҵуа, икапан, ишьақәыӷәӷәара зеиԥшроу, ихигахьоу ачымазарақәа, ишьагәыԥ уҳәа азҵаарақәа рацәоуп. Анаҩс ауп ашьаҭара апроцедура анымҩаԥысуа. Абраҟа иҳәатәуп, 18 шықәса инаркны 60 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ашьа абанк иаларҵар шрылшо. 19 шықәса зхыҵуа Денис Чкадуа арратә маҵзура ихигоит атәылахьчара аминистрраҿы. Ашьаҭара иазку акциа далахәхарц иӡбеит хатәгәаԥхарала. Ашьа асҭарц зысҭахыз иахьа аиҳабацәа исарҳәеит, ашьаҭара аҭахуп абас республиканская больницаҿы рҳәан, схала сырхәыц сҳәеит, исылшо хәыҷы срыхәап, исрывагылап сҳәан, санырҵеит, абра сааит, иахьа ашьа сҭеит, ажәлар срыхәап ҳәа сызыхәо. Урыстәыла аусеицуразы ахаҭарнакра еиҿнакааз ари акциа иалахәын арра маҵзура зхызгои ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаарақәеи ахеидкылақәеи. Уахь иаҵанакуеит сынтәа раԥхьаӡа акәны ашьаҭара иазку акциа зҽалазырхәыз ауаажәларратә хеидкыла Аԥсны амчратә структурақәа рхеидкыла. Акциа мҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистрра адгыларала. Апосольство аҟынтәи ианаҳзас, иҳадыргалоит Россотрудничество ҳәа иҟоу абри азы акциа аҟны шәалашәырхәыц, нас ҳара Аԥсны еиҿаҳкааз Аԥсны амчратә структурақәа рхеидкыла ҳәа аорганизациа аҟынтәи аҷкәынцәа, аҿарацәа, згәы зыбылуа ааины иҟоуп абра иахьатәи аамҭазы, рхы аладырхәуеит, изгәасҭар сҭахуп, даараӡа Аԥсны азы џьабаа адбаланы иахьатәи аамҭазы абас, нас, амедеҳәшьцәа абас аус адызуло ауаа даараӡа рџьабаа ӷәӷәоуп, рџьабаа пату ақәҵалатәуп, агьырахь ари акциа иазгәаҭаны уазнеиуазар, имҩаԥгалатәуп, иаҳараӡакгьы иацҵаны, инырҭбааны Аԥсны зегьы ҳауаажәлар алархәны убас имҩаԥгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит аҿарацәа надырԥхьаланы. Ас еиԥш иҟоу акциа раԥхьаӡа акәны шәхы алашәырхәуама? Ҳара ҳорганизациа раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәуеит, ааи, уи асасҵәҟьаны изгәашәҭеит, иахьатәи аамҭазы ари нахысгьы ҳаангылаӡом, иааиуа анаҩстәи аԥхьара аҟынӡа анҳарҭо, хымԥада ҳҽалаҳархәуеит. Ареспубликатә хәышәтәырҭа алабораториа аиҳабы Инга Шьакаиаԥҳа иазгәалҭеит акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны адонортә банк аҿы иҵәаххо ашьа аӡәырҩы рыԥсҭазаара аиқәырхара ишацхраауа. Ашьаҭара ари агәыҳалалра аарԥшроуп. Ас еиԥш иҟоу акциа абар хышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Ари ҳара ҳзыҳәан иус дууп. Иара убри алагьы ҳтәылаҿы адонорра аҿиара ацхыраара ду анаҭоит. Ҳагәгьы иаанагоит ашьаҭара иазку акциа традициак иаҩызахап ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аусеицуразы ахаҭарнакра аиҳабы Вадим Чеха. Иара убас иазгәеиҭеит ари акциа Афганистантәи Асовет Еидгыла архәҭақәа ралгарадагьы ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҿартә еиҿкаара иаарту анапсыргәыҵа ахантәаҩыс иҟаз Константин Васильев игәалашәара ишазку. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит Владислав Арӡынба ибаҟа аԥҵаразы иреиӷьу апроект азы аекспозициақәа рцәыргақәҵа. Жәабран 32 рзы аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа хԥа рҟынтә иреиӷьу акы алырхуеит. Ацәыргақәҵа аартызаауеит мчыбжьык, ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп аҭагылазаашьа иргәаԥхаз апроект рыбжьы арҭарц. Иҟоуп апроектқәа, иҵегьы аус иадулатәуп, хымԥада. Ибзиоу апроектқәагьы ыҟоуп, убыс ирҳәоит аспециалистцәа, иара атәы еилызкаауа. Убри аҟынтә макьана азыҳәан уажәы абри ацәыргақәҵа иаарту мчыбжьык аус ауеит, агәаҳәара змоу, алшара змоу зегьы имҩахыҵыр иҟалоит, иахәаԥшыр иҟалоит арҭ русумҭақәа. Нас, ишысҳәаз еиԥш, февраль 22 рзыҳәан аҳәынҭқарратә комиссиа иаӡбоит, иреиӷьу апроект иалырхуеит. Аԥсни Ҟарачы-Черкесски жәлар рартист Валери Ҭаниа аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль напхгаҩыс дҟаҵоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, иара убас ақәабаа-сабаа. Ашьхарахь асы, уахынла 1-4, ҽынла 2-7 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.